Тахана вай цхьа меттанаш даш бу-кх вайн. Кхин цхьа а къамел де ахь дегӀ царна, кхин цхьа а къамелат де ахь хьайна, хьан багахь болуш болу метта ахь дола ца дар бахьана долуш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, нагахь санна вай лар тӀе ца дагӀахь, вай цхьа меттанаш даш бу шуна, вай юьхьарнехьа жоьжахатен чу кхиса. Инзаре чӀогӀа ирча хӀума ду вай бусалба нахе хӀокху тӀаьхьара замангахь. Вуно боьха хӀума даьржина вайн юккъехь: гӀийбат, мотт эладита, цӀе тӀехь кхоллар шех дӀа а вац стаг. Адаман тӀехь цӀе кхоллар, адаман тӀехь харцо кхоллар, шен шина бӀаьргага ца гинарг дийцар, шен лерехь ца хезнарг дийцар. Хьо ву и дуьйцуш волу къинош долуш? Мила ву къинош доцуш вайх? ВаллахӀи, вац. Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара къа дожа йиш йоцуш цхьа а вац. АллахӀ Дала къадарх Ӏалашмаш элчанаш бу. Деле салам-маршалла хуьлда царна массарна. Цундела шегара цхьа а къа ца долуш санна нах ма бийци вай. Къинош ма летадай вай, бусалба вежарий, вай цхьа вежарий дара. Вай кхин хьо муьлхха хьаваьккхича а, хьо цхьана агӀо хьажа волавелча, валлахӀи, гергарло долуш стаг ма вац вайн юкъахь. Вайн цхьа вежарий дай, АллахӀ Дала: «إنما المؤمنون إخوة». Шу нагахь баккъала муъминунаш далахь, цхьа вежарий хир ма боху вайга сийлахьчу АллахӀ Дала. Амма хӀинца хьал муха ду хьуна аьлча, аьлла ахь букъ тохар, хьуна тӀехь вон дош алар ду, дукхахболчеран. Йоккха сакхталла ю шуна иза. Иштта волуш волчу хьо, АллахӀ Делаца хьан долуш долу гергарло талур долуш дац хьуна, хӀунда аьлча АллахӀ Дела оьгӀазвоьдуш, АллахӀ Дала Къуръан чу хьахийна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь дуккха хьадисашкахь хьехийна ирча къа и долун дела. Сийлахьволчу АллахӀ Дала меттанашка дола динчарах дойла вай. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хазарши, дегнашкахь йолуш вон ойланаши дола динчарах, тӀаккха тӀаьхьа самавайначарах дойла вай.